Wir haben ja da dieser Tage schon mal was angefangen gehabt, gell? Ja. Können wir eigentlich schon Läden bauen? Na, gell? Lokaler Anführer 2, Meisterhändler, okay. Können wir noch nix bauen. Können wir da schon irgendwas machen? Okay, wir brauchen Red Hirsch, Red Scorpion, das sind die Käfige, die geilen. Und die Arena möcht ich mal ausprobieren. Ist im Übrigen auch eine Mod. Warte mal. Na! Ja, aber wohin damit? Nix für die, Preston. Dieser Preston. Da ist ja auch noch was herinnen. Diverses. Grognak. Picket Fences, das können wir alles dabei da einer tun. Wenn's später passt, horchen wir uns das alles einmal an. Okay. Ich hab eine Idee. Im Übrigen, all das, was du jetzt siehst, so spiel ich privat auch. Da bin ich nämlich auch so ziel- und planlos. Hi. Hi. Ich bin nämlich grad auf noch was draufgekommen. Wir müssen dringendst nochmal Concord. Jo, hat er gesagt. Geil. Strahlenvergiftung ist ziemlich verbreitet. Aber wir können so ziemlich... Klappe. Du. Okay, schätze, wir können ins Geschäft kommen. Na bitte, Gorsche, herrst, sind wir uns jetzt auf einmal einig? Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Ein bisschen von allem. Und ein bisschen von nichts. Mich tät was interessieren. Na. Brauch Stümperpacks. Die halten wir uns, das tun wir weg. Die Lumpen mit Kapuzen halten wir uns dabei noch. Das tun wir weg. Militärbarett, das ghalten mer uns. Die Minuteman-Outfit ghalten mer uns. Okay. Annehmen. Hab einiges an Zeug, falls du Interesse hast. Jo! Handeln. Zeig mal, was du so hast. Für jeden was dabei. Na, wirklich wohr, hörst du? Dann zeig mal, Freundchen. Das san 3000. Wart amal, was hammer dann noch, was mer em andran können? 45er, 10 Millimeter. Neun Fusionskerne, 10, okay, hammer noch a bissel was. Mini-Atombomben, Plasmakartuschen, Raketen, Schrot. Meine Hilfsmittel. Bärenmentats markiert lebende Ziele. Fünfmal Bourbon, Buffteds. Nein. Sehr gut. Weißt du, was ich eher noch wart? Aufs Nuka DLC, aufs Nuka World. Da gibt's so geile Sachen. Danke nochmal für den Farn. Solche Pflanzen sind nur schwer zu bekommen. Und brauchst du ein paar Chems? Solomon. Hier kriegst du deine Medikamente. Was immer du brauchst. Klar, ich schau mal, was du hast. Chems für einen ausgewogenen Lebenswandel. Ausgewogen is immer gut. 1800, das wird so wie ausgehen, oder? Mit dem, was mer dabei haben. Da, Bärenmentats, die ghalten mer uns. Grape Mentats. Jet Boost. Erhöhte Aktionspunkte, Regenerationsrate. Ghalten mer uns. Med-X, brauchen mer den Scheiß? Na. Melonen? Mentats? Nö. Wurscht, weg. Psycho. Mir werden noch so viel Kohle zusammenbringen in dem Spiel, so viel Kronkorken, dass du dich nimmer auskennst. Dir sag ich's. Gut. Was kann mer als nächstes angehen? Wer braucht einen Ein Mister Handy könnte ich gebrauchen. Komm, Hier gibt's reichlich zu tun. Da widerspreche ich nicht. Ich schau jetzt mal nur grad, was mer machen können. Freedom Trail. Keine Sorge, hier in Diamond City bist du sicher vor den Synths. Hoffe ich. Boah, du stellst di grad so was von dermaßen selber obi. Aber wir hätten jetzt die Chance, uns die Waffe zu holen, die ich will. Ich weiß, gell, is scheiße, wenn nix passiert. Hatschi! Trampe, wo is denn die Alte? Wart einmal. Wir hören jetzt mal einen ganzen Tag warten. Vielleicht taucht sie auf, die Gute. Is zwar relativ unnötig, aber pff, wurscht. Nö. Ich wüsste aber nicht mehr, wo ich noch. Bunker Hill vielleicht. Is sie jetzt in Bunker Hill, die Alte? Da is sie. Ich hoff, dass sie jetzt da is in Bunker Hill. Ansonsten werden wir ein bissel weitermachen im Programm. Zu tun hätt ma genug. Weil ansonsten machen ma das mit Graygarden. Da hat sich jemand beim Befestigen wirklich Mühe gegeben. Jo. Jetzt nicht, Chef. Egal. Hast du viel zu tragen? Ich kauf und verkaufe alles, was das Herz begehrt. Was das Herz begehrt, auch dich? Zeig mal, was du so hast. Wenn dir was gefällt, greif zu. Mein Angebot wechselt ständig. Du hast auch eine kleine Waffe, die nicht unbedingt verachtenswert ist. Dich. +1 Stärke, +1 Ausdauer. 10.000. Also Madame, Sie haben einen Vogel. Na, mal schauen, was ma wegkriegen. Die zwei kann sie haben. Wir werden so viel kriegen, noch kriegen, noch zusätzlich, da macht das net viel weg, ehrlich. Aber wart einmal. Wir haben noch ziemlich viel Gewand eingesteckt. Wo is denn das? Meine Kleidung. Da. Was siehst du? Da halten wir uns eine. Die Anzüge ghalten mer uns. Okay. Das war jetzt ein sehr teurer Spaß. Wurscht. Souvenirs sind immer schön. Gell, Cozy, du bist ja so ein Fachmann, du. Ich weiß, da oben liegt was. Holen mer uns nachher. Okay, dann nochmal zur roten Rakete. Oh, da haben wir schon zwei Siedler. Aber wir könnten uns noch schnell Quest 3 abholen. Wenn wir schnell umispazieren in Richtung Abernathy Farm. Wir haben das Medaillon mit, das gehört ja dort umi. Also. Siehst, wie frech das geht, gleich im Vorbeigehen. Jo, hier wird gearbeitet und nicht herumgesandelt. Na, ich muss für euch einen Treckhaken machen und das Commonwealth wieder einigen. So. Und das geht net weg, oder was? Egal. Na bitte. 37. Ja. Wart einmal, haben wir. Wie viel Special haben wir denn? 11. Kleidung. Wenn wir nur den depperten scheiß BH wegkriegen, dann war's noch lieber, war's mir noch lieber, dann schaut das Ganze noch ein bissel besser aus. Das hat Charisma plus 2. Schaut auch fett aus, aber das sind die zwei. Aber irgendwie passt das net, gell? War's da net gscheiter, wir hauen ihrer den drauf? Dann hätt es ein bissel mehr Bild. Na ja. Wie schaut's jetzt mit dem Charisma aus? Wahrscheinlich bescheidener wie denn je, ne? Wart amal, kenne mer da irgendwas herrichten bei den Schaß? Nö. Leichtbau. Ansonsten hammer da eh nix. Was is da? Abgedunkelt, bleiverkleidet. Reduziert Strahlungsschaden. Reduziert das Gewicht. Können wir besser schleichen in Notfällen. Leichtbau. Black. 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 Ah, das is der mit dem Charisma. Okay. Leichtbau. Black. Na, wart amal. Okay.